fatiga y hambre de pan y horizonte. Bueno, y vamos acabando esta semana en Hoy por Hoy. Hablaron de pintadas curiosas, cargadas de ingenio, que a veces vemos en un servicio, en una pared, en un cartel. Y lo hicieron a partir de una que fotografió el periodista Ignacio Galán, en Carreña, en el concejo asturiano de Cabrales, en la que se puede leer: conduce con cuidado, no sobran vecinos. Ignacio nos dio además, muy elegantemente, un tirón de orejas. Yo creo que es un poco también por esa falta de atención que tenemos hacia las periferias en los medios estatales, ¿no? Sí. Es un problema que tenemos continuamente. No existimos, salvo si hay una tragedia, Sí. o si hay algo que se considera muy típico, muy tópico. No sé, estos días estamos celebrando la Semana de les Lletres Asturianes para celebrar nuestra lengua. No se sabe nada en los medios estatales, no existimos. Y bueno, cada año, desde hace 40 años, hay una manifestación que se celebra otra vez este sábado y que junta miles de personas y 40 años así y no salimos. Sin embargo, cualquier cosa un poco anecdótica como esta genera un interés y eso es una pena. Ahí entonamos el mea culpa. Pues claro que sí, entonamos el mea culpa contigo, Ángels, y aquí además hacemos algo más en este rincón de la radio. Vamos a acercarnos en esta semana tan especial a las letras y a las palabras asturianas. Julio Guerras Leonés le pilla muy cerquita y lo ha hecho, además, muy bien acompañado. Así que llamamos al jefe del asturiano. Sí. Es Xosé Antón González Riaño, es el presidente de la Academia de la Lengua Asturiana y cifra Encuentra 300 palabras las de origen palabras que forman parte del diccionario asturiano. de la lengua española Algunas y que tienen de su ellas, origen pues, en el asturiano. En Asturias, cuando llueve muy finamente, eso lo llamamos orvallo. Como el orvallo o la gente afamada. Soy muy fan, es un artista. Me ha encantado. Que no son los famosos. ¿Cómo están los máquinas? Lo primero de todo. También pueden serlo, Afamado viene del asturiano de tener fame, es decir, hambre. pero sería un false friend. Aquí tú hablas español. Bueno, un falso amigo, una especie de trampantojo lingüístico. Palabras que tienen un significado en castellano que no tienen nada que ver con lo que significan en el asturiano. Y hay varias. En castellano prestamos algo, lo dejamos. No me prestó. Es decir, no me agradó, no me resultó agradable. Prestar es, digamos, agradar. Algo curioso es raro, original, nos llama la atención. Si decimos en asturiano un hombre o una mujer curiosa, quiere decir que es muy guapa, elegante, bien plantada, etcétera, etcétera. Lo repugnante nos desagrada. Un repugnante en asturiano es una persona meticulosa, muy exigente, muy perfeccionista. Ese es un repugnante. Y cuando nos vamos de cañas aprovechamos para picar algo de comer. Sin embargo, en asturiano picar es llamar a la puerta. Y sí, por supuesto, el cachopo también es palabra asturiana, relativamente nueva, eso sí, y con más significado que el gastronómico. Cachopo significa también en Asturias, cachopo es el tronco de un árbol seco también. Y la fabada, cosa del español, aunque eso sí, derivando una palabra suya, faba, haba. Tradicionalmente no decíamos que comíamos fabada, lo que decíamos es que comíamos faves. Lo de la fabada es una creación que tiene, relativamente reciente, de 50, 60 años y tal. Cuando les faves se popularizan a nivel español, se convierte en fabada. Hoy Asturias celebra su Día de las Letras. Un día de una gran importancia social en Asturias. Que, por cierto, también compartimos sus vecinos. Y el hecho añadido de que seas de Guión, pues añade un plus, ¿eh? Arriba el tou escolinga una pancarta al asturiano, sin oficial. Mira Laura Escolari. Pues oye, felicidades a todos los asturianos. Ya lo creo. Ha sido maravilloso. Nos prestó mucho, Julio, esta curiosa pieza. Guapa, guapa, guapa. Bueno, hasta aquí llega nuestra unidad. Recuerden nuestra dirección de correo, que es udv@cadenaser.com. Y ya saben, si en algo nos hemos equivocado, que seguro. Lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Por nuestra cabeza pasa